Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Pamene zipani mgwirizano wa Tonse zimkapanga misonkhano yokopa anthu kuti avotere mgwirizanowu pa masankho achibwereza omwe anachitika pa 23 June mchaka cha 2020. Dr. Saulos Chilima, yemwe ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, anayankhula kuti malingana ndi mgwirizano wawo a Lazarus Chakwera a Malawi Congress Party MCP adzasinthana nawo mchaka cha 2025 pomwe iwowa adzakhale mtsogoleri wa dziko lino ndipo mzawowa azakhala wachiwiri wawo. Izi ndi zimene pa nthawi iyo zinali zikudziwika bwino komanso zomwe anthu ambiri amakamba, ndipo mbali ziwiri zonsezi zinali zikukondwera ndi ganizo lawoli. Izi ndi zimene pa nthawi iyo zinali zikudziwika komanso zomwe anthu ambiri amakamba, ndipo mbali zonse ziwirizi zinali zikukondwera ndi ganizo lawoli. Pa nthawi iyi izi zinangomveka malingana ndi kulankhula kwa Saulos Chilima, koma awiriwa sanatulutse zomwe mgwirizano wawo unasayinirana kuja ku Kamuzi Institute for Youth and Sports komwe analengezera ubale wawo. Komatu mu nthawi ya misonkhano yokopa anthu yomweyi, a Lazarus Chakwera analankhula ndi mtolankhani wa nyumba yowulutsa mawu ya Times, a Brian Banda, ndipo atafunsidwa kuti iwowa adzakhala mtsogoleri wa temu imodzi. A Lazarus Chakwera, omwe pa nthawiyo anali akumema anthu kuti avotere mgwirizanowu, anakana kuti ayi, iwowa si mtsogoleri oti adzangolamulira zaka zinayi zokha. Apatu kunali kusiyana zolankhula ndi wachiwiri wawo a Saulos Chilima, omwe analankhula kuti utsogoleriwu adzasinthana mu chaka cha 2025. Apa Amalawi anadabwitsika ndi kusemphana zolankhula, koma anthu ali mkati modabwa ndi pamene Achilima analankhula pa msonkhano wina pa Njamba Freedom Park ku Blantyre kuti iwowa ndi mfana woganiza boheve. M'maganizo mwa anthu omutsata iye anali woti ngati mfana woganiza boheve ndiye kuti akudziwa chomwe akuchita ndipo sangaphunzitsidwe. Masankho anapambana ndipo anthu anakondwa kuti mgwirizano wa Tonse uyamba kulamulira dziko la Malawi mokomera aliyense monga mmene amanenera nthawi ya misonkhano yokopa anthu. Mbali ziwirizi zakhala zisakuonelana bwino pa nkhani ya kalamulidwe, popeza aliyense mwa iye amati ndi yemwe anapangitsa kuti chisankho apambane. Mbali ya UTM yomwe amayitsogolera ndi Achilima yakhala ikupanga phokoso pomanyoza zinthu zomwe Achakwera akupanga, ndipo mbali ya Malawi Congress Party MCP yakhala ikubweza moto pomanena kuti mtsogoleri wa dziko lino ndi mmodzi ndipo ndi a Lazarus Chakwera. Kukwakana kumeneku komanso ndi mphekesera zina kunapangitsa mamembala ena okhuzidwa mu chipani cha Malawi Congress Party MCP kuti apemphe mkumano wapakati pa iwowa ndi mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera. Mkumanowu womwe unachitika mwezi wa Mei mu chaka cha 2021 ku nyumba ya chifumu mu mzinda wa Lilongwe unatsogozedwa ndi a Samson Chaziya, omwe ndi mlembi wa chipanichi kummawa kwa boma la Lilongwe, a Benalison Mbali, a Hadwell Kachibekete, a Matthews Kasinda, a Dev Kaponda, komanso a Alex Major, omwe ndi mlembi wa mamembala okhuzidwa. Cholinga chachikulu cha mkumanowu kunali kupempha Achakwera kuti abwere poyera ndi kunena zenizeni zomwe anasayinirana mu mgwirizano wawo ndi a Saulos Chilima, a United Transformation Movement UTM, kuti mwina zomwe ambiri akunena ngati nkhambakamba chabe zitheretu. Atachoka ku mkumanowu, a Alex Major anati ndi okhutira ndi momwe Achakwera anawayankhira, popeza amaoneka kuti anali ofuna kumvera komanso kukambirana. Komatu patangodutsa nthawi yapang'ono chabe kudzera pamwambo wokumbuka tsiku la Kamuzu pa 14 Mei mu chaka cha 2021 chomwe mbali ina chinachitikira mu mzinda wa Blantyre, a Moses Kunkuyu, omwe ndi mkulu woyang'anira ntchito zokopa anthu mchipanichi, anauza khwimbi lomwe linasonkhana pamwambowu kuti a Lazarus Chakwera azayimanso ngati mtsogoleri wa dziko lino pa chisankho cha mu chaka cha 2025. Iye anati malamulo a dziko akulola a Lazarus Chakwera kuyimanso ndipo palibe yemwe angamuletse kutero. Anthu ambiri mdziko muno anadabwa ndi izi, ndipo ena anayamba kumayankhula kuti kuli bwino kuti atsogoleri awiriwa abwere poyera nkuwulula zenizeni zomwe anasayinirana pa
mgwirizano wawo. Katswiri wina wolankhula pa nkhani za ndale wochoka ku sukulu ya ukachenjedwe ya University of Malawi, Associate Professor Mustafa Hussein, anati pakuyenera pasakhale kubisilana chilichonse chokhuza mgwirizano wawo, ndipo chipani chilichonse mwa zipani zisanu ndi zinayi 9 zomwe zikumanga mgwirizanowu, atsogoleri ake akuyenera kudziwa zomwe anasayinirana kuti mwina pasakhale kukayikirana kulikonse. Mdziko zinthu sizikuyenda. Malonjezo omwe mgwirizanowu unali ukuyankhula pokopa anthu sakukwaniritsidwa. Katundu wofunika pamoyo wa tsiku ndi tsiku akunka nakwerabe. Ndalama zakunja zikusowa, anthu akuvutika, ndipo ambiri ndi wokhumudwa popeza mgwirizanowu sukuwapatsa zomwe unawalonjeza. Paja analonjeza kenani koma sizikudziwika ngati anthu afikako. Panopa palibe amene ali ndi chikhulupiriro mu boma limene lili, ndipo ena angoti ndi khalidwe la anthu andale lonamiza anthu kuti awavotere. Boma likati liyankhule pa zomwe zikuchitikazi likumanena zambiri zosamveka. Poyamba ankati matenda a COVID-19 ndi omwe akupangitsa kuti asakwaniritse malonjezano awo. Pena akumazabwera mkumati ayi boma lakale la DPP ndi lomwe linawononga kwambiri chuma cha dziko lino, ndipo zitenga nthawi kuti chumachi chibwerere mchimake. Panopa asintha zoyankhulazi akuti zinthu zikuvuta komanso zikudula kamba ka nkhondo yomwe dziko la Russia likuthira dziko la Ukraine. Ubale wapakati pa mtsogoleri wa dziko lino ndi wachiwiri wake ukuoneka kuti siwabwino, ngakhale palibe walankhulapo kuti sizili bwino. Pano malo mopanga zachitukuko mbali ya chipani cha Malawi Congress Party MCP yayamba kale kumakamba zokhuza masankho a mchaka cha 2025 kuti adzapambana. Ayiwala kukwaniritsa zomwe analonjeza, ndipo chomwe akuyang'ana ndi chopambananso masankho ena kuti azilamulirabe ngakhale mavuto azachuma sakuwakwanitsa kuwathesa. Mwezi wa April mchaka cha 2022 wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima anatumidwa kukayimira dziko la Malawi ku msonkhano wina wokhuza zachuma ku dziko la United States. Asananyamuke pa bwalo la ndege la Lilongwe International, iwowa anauza atolankhani kuti dziko la Malawi palokha likuyenera kupeza njira zothana ndi mavuto omwe likukumana nalo, kusiyana ndi kumangobisalira matenda a COVID-19 komanso nkhondo ya ku Ukraine. Atafunsidwa za mmene mgwirizano wa Tonse mmene ukugwirira ntchito, iwo anati posachedwapa anthu ayembekezere kudziwa zenizeni zomwe iyeyu ndi Chakwela komanso atsogoleri ena azipani zomwe zili mu mgwirizanowu anasayinirana. Iye anati anthu akuyenera adekhe popeza pakufunika kutambasula bwino lomwe zomwe anthuwa anagwirizanazo. Zitatero anthu anayamba kuyendesanso mphekesera zina zokhudza mgwirizano wawo, pomanena kuti awiriwa anagwirizana kuti Chakwera adzalamulira dziko lino kwa zaka ziwiri ndi theka, ndipo kulamulira kwawo kukutha mwezi wa Disemba chaka cha 2022, ndipo zaka zina ziwirizo ndi theka apitilize ndi Chilima. Mphekeserazi zili chonchi, ena otsatira chipani cha Malawi Congress MCP chomwe chikusogolera mgwirizanowu anayamba kumanena zonyoza mbali ya United Transformation Movement UTM yomwe akuyitsogolera ndi Saulos Chilima. Lachisanu pa 6 May mu chaka cha 2022, phungu wina wakumpoto kwa ndela la Lilongwe Msinja Benton Kunsail anayankhula pa msonkhano wina wa chipani cha MCP kuti pa masankho a mchaka cha 2025 Chakwera ndiwo adzayimire ngati mtsogoleri. Msonkhano unachitikira pa bwalo la sukulu ya mitundu, ndipo Chakwera anali nawo. Tsiku losatira lake loweruka pa 7 May mchaka chomwechi cha 2022, chipani cha Malawi Congress MCP chinachitisanso mwambo wofuna kupeza ndalama zoyendetsera chipanichi ku Bengu International Convention Center BICC mu mzinda wa Lilongwe. Kumwambowo wachiwiri kwa mlembi wa chipanichi yemwenso ndi speaker wa nyumba ya malamulo Catherine Gotani Hala anayankhula mwathamu ponena kuti mu chaka cha 2025 amene akudzayimira pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko lino ndi Lazarus Chakwera.
Iwo anapitilira kunena kuti yemwe akumva kuwawa m'mimba kamba ka izi aziwe kuti apitilirabe kumva kupweteka m'mimbaku, popeza izizi ndi zomwe iwowa agwirizana ngati chipani. Iwo anapitiliranso kunena kuti kamba kaganizo limeneli akumana ndi zovuta zambiri ngati chipani, ndipo ndi okonzeka kuthana ndi zovutazo. Ndi mmene mayiyo amayankhulira zinasonyezeratu kuti mwina mgwirizano wawo ndi chipani cha UTM anasayinirana kuti achilima ndi omwe adzayimire ku chisankho chikubweracho. Potsatanso mmene achilima anayankhulira m'mbuyomu, komanso panopa mmene ayankhulira kuti adzasinthana mu chaka cha 2025. Izi zili choncho kamba kakuti iwowa anati akudziwa kuti akumana ndi ziphinjo kamba kaganizo lomwe chipanichi chapanga. Kuyankhula kunso kunabwera pomwe achilima anayankhula kuti abwera poyera nkunena ku mtundu wa Malawi zomwe iwowa ndi Chakwera pamodzi ndi zipani zonse za mgwirizano wa Tonse 9 anasayinirana. Kupatula iwowa, winanso yemwe anayankhulapo zokhuza kuyimanso kwa Chakwera mu chaka cha 2025 ndi mtsogoleri wa chipanichi mchigawo cha kumpoto, ahale mkandawire omwe ndi wachiwiri wa nduna ya zachitetezo. Anatsindika pa msonkhano wina kunena kuti Chakwera ndiye adzayimire chipani chawo. Sizikudziwika kuti zitha bwanji ndi mmene zililimu. Kodi achilima abwera poyera nkuwulola ndi kutionesa tsatanetsatane wa zonse zomwe anasayinirana? Nanga akawulula zonsezi akubisazi, chipani cha MCP chipanga chani? Kodi mgwirizanowu suthera pomwepa akawulula ndi kutionesa masignature, kapenatu unatha kale kwangotsala kupakana mafuta? Ngakhale kuti iwowa eni a Saulos Chilima anena kuti mgwirizano wawo wa Tonse ndi wa zaka 10, komanso anagwirizana zoti 2025 iwowa azasogolere mgwirizanowu, Chakwera nakhala vice wawo. Nanga mphekesera zomwe ati achilima ayamba kulamulira zaka zawo ziwiri zomwe anagwirizana mwezi wa Desemba mu chaka cha 2022 zimachoka pati? Ngati zili zoona, nanga malamulo a dziko lino akutipo chani pa nkhaniyi? Malamulo athu oyendetsera dziko lino amanena kuti mtsogoleri akavoteredwa amayenera kulamula dziko lino kwa zaka zisanu kufikira chisankho china, ndipo palibe pomwe amanena kuti atsogoleri akhoza kusinthana ngati mmene zikumvekeramo. Kodi zimene zizi anthuwa akuzipeza kuti? Kodi zikubwera kamba kachinsisi chomwe awiriwa anayika pokhuza mgwirizano wawo? Ayi ndithu Amalawi ayembekeze kumva zambiri ndipo zikhala zinthu zomwe zizasinthe tsogolo la ndale mdziko muno.